¿Qué tal amigos audiofilos? ¿Cómo están? Hoy tenemos un nuevo video aquí en el canal Enfermotes del Audio. Antes que nada nos queremos disculpar porque no habíamos subido video en un buen rato, pero ya estamos de regreso. Tenemos el video de este magnífico amplificador, que es un amplificador Halcro, modelo dm38, que es un amplificador muy versátil. Ahorita ya llevamos rato escuchándolo, le hemos puesto diferentes tipos de música y la verdad no nos deja de sorprender. Es un amplificador que le acaban de meter manita, lo acaban de, ¿cómo se le llama? Intervenir, ¿verdad? Lo acaban de intervenir, pero pues ya quedó perfecto. Y pues comencemos con el video. Para la que sigue. No juegues. You live all your days according to his way. Oh, Mary, never show your true face, pretending high grade. Oh, Mary, what good is your crown with your heart on
Pues bien, amigos, hasta aquí el video del día de hoy. Les agradecemos mucho que se hayan quedado hasta el final. ¿Algo que quieras comentar, Héctor? No, pues nada más estoy súper contento, feliz y satisfecho con el Halcro. O sea, verdaderamente, todo el mundo ya lo vio, o sea, lo escuchó, que suena impresionante. Tiene Sí. unos bajos impresionantes. Sonó de maravilla. José, ¿algo que quieras agregar? Pues nada, saludos a todos, felicitar a Héctor porque realmente su equipo quedó impresionante, el control que tiene sobre las Wilson, sí, la verdad es de otro mundo, y sí, yo creo que está mejor que cualquiera de los dos otros amplificadores, Sí. o se llevan mejor o están haciendo ahorita mejor trabajo. Oye, no recuerdo, ¿ya habíamos escuchado el Halcro con las Wilson? Sí, claro. Pero en la otra posición. Bueno, Estaba invertido el No, cuarto. pero no le llega. la verdad yo no... A mí, yo siento que dicen que la memoria, se llama memoria acústica, auditiva, es la que más rápido se va, ¿no? Entonces yo no tengo así como que esa referencia de recordar eso, pero pues ahorita me encantó. Sí, ¿no? sí, a mí Suena también. bastante bien. Suena muy muy bien. Jonathan, ¿algo que quieras agregar? Pues no, también estoy contento por Héctor porque pudieron revivir al muerto. Sí. Y, Y no fue un pisapapeles caro. No pisa papeles. Suena bastante bien. La Bueno. verdad que, no sé, yo siento que suena mucho mejor que antes. Pues sí, pues ya Sí, quedó. Eso también creo. Ya quedó No original. quería decir, pero también creo eso. Ahorita me dice, Suena mejor que antes. ahorita me dice Jonathan, oye, ¿y crees que suene igual el tuyo? Digo, pues quién sabe, hay que traerlo. Oye, que vaya sonando mejor. Debería sonar igual, ¿no? O sea, Es que realmente, digo, bueno, está de más que lo diga, pero ese amplificador lo tuve yo antes. Y yo digo que suena 1000 veces mejor ahora que antes. No sé, que todo lo que le hicieron le ayudó bastante. Pues a lo mejor porque antes sí estaba malito. O ya estaba cansadito Sí, también, pero ya. ahorita suena bastante. Ahorita lo revivieron, ¿no? También hay yo también opino lo mismo. Que sí. También hay amplificadores. ¿Quién dijo? Alan dijo que a un Paz, ¿no? Le habían hecho un recap y fue otra Apenas cosa. Sí, Paz. Entonces, El pues, puercoespín, ¿no? el puercoespín. pues hay que aprovechar los equipos, no dejarlos morir y pues aquí está la prueba, ¿no? Así es. No sé cuánto tiempo, no sé cuánto tiempo te vaya a durar, pero esperemos y que sea muchos años. Estoy probando, José, porque le mete, pero todo. Mientras no me lo más preste. ruidoso. No, a todo lo que es ajeno le sube un montón y pone música Ya a iremos- morir ya y iremos todo. a Música su salvaje, casa. música Pero salvaje. cuando estamos en su casa se apodera del control remoto Por eso y ya todo. iremos y ahí vamos a ver. Vamos a hacer una playlist especial. Nada más hasta el 20, dice José. La rompebocinas, ¿no? Una playlist. Sí. Bueno, Equipo Muchas hecho gracias. para aguantar lo que sea. Sí. pues cuídense mucho, que Dios les bendiga mucho y que estén muy bien y pues gracias. ¿No quieren agregar algo más? Saludos, Órale. que se diviertan A todos. con el hobby, que sean felices, nada más. Vale. Hasta luego, saludos.